kriz sitiasion travayer, be, nou bizin pas a enn vot si travayer pou dakor ou pa pou dakor a seki logmantasion patron pe done. Depi nou pe diskit, nou pe negosie depi an 2019. Me la, nou, zordi, nou an 2021, nou pankor gagn okenn repons. Ofet ki nou pas CCM, nou pas tou bann etap ki nou pe pase. Me zordi, vwala, nou demann lakour, nou demann ERT ki nou pas enn vot si travayer pou deside ou li dakor, ou li pa dakor. Se sa nou fer enn vot demokratik, se travayer ki deside so desizion. Seki pe ariv nou dan MFD, nou pe ramas mari problem. Nou pe bizin vinn vote, revandik nou drwa. Seki travayer, nou, seki nou, nou pa dakor dan sa propozision ki MFD inn fer nou la, li pe imilie nou. Parski tou letan zot gete, nou get nou depi 2020, depi nou gagn konfinnman, nou travay bien, nou vini. Se pa enn sif ki nou invante, zot tou inn trouve lor bann papie la. Se papie ki MFD inn remet nou, nou trouve, nou gete, nou kalkile. Zot mem zot inn trouve kantite kas nou pe fer. Aster seki mwa mo kapav dir zot, zot mem zot inn trouve lavi, kouma lavi inn vinn ser. Fin de mwa zot vini, zot vinn revandik zot drwa. Ofet, depi premie konfinnman, till now, nou trouv boukou sanzman de kote bann fason travay deroule, ki boukou bann lalwa pa'nn konsidere, enn sans ki ena sindika la, pou kapav kontre enn ti minimum de sa ki boukou travayer kapav sibir ankor. Pou bann travayer etranze osi, li vinn pli dir, pe bypass bann sindika, ek kot pe amenn bann travayer dan pa kone. Nou kapav dir pa kone, parski lalwa pe sanze de zour an zour, ek tou kalite sistem pe amene pou pran fardo Covid, met li lor ledo bann travayer zordi zour dan Moris. Mo pe dir, kan mo pe dir travayer, mo pe dir tou travayer, ki li etranze, ki li Morisien, ki li ninport kisannla, me travayer pe pas boukou mizer. Non. Trwa. Non. Kat. Non. Bon.